Rimchaksoa sakantikon ia Garo CTV channel-ona. Oi bro, na·rangna on·tisa kam dakchakna man·genma? Maia kamko aganbora bro. Aya bro, maiko agangen, angade angni mikchagipa me·chikkon suk ong·nikjaenga, dakpile milan ura, milani gimin angade suk ong·nikjaenga, na·a uko maiba dakerang break up ka·na man·genma, bioniko angko jokatna man·genma, angara dake aska watchraknara sikjaengaro bro, dakeming, na·a maikobarang dakeming, ua me·chikkoniko angko chel·atna man·genma, nang·o maiaba idea-rang donggenma bro? Milani gimin. Milonanba nambata. Ade milakonba ga·su nikbata, angade an·tangde milakosa am·enga. Na·ade milanasa namnikjaengana? Baita mancha milesa, silkalama. Mainasa na·ara break up ka·na am·enga ukora. Milonba nambata, aiao, na·ade milakosa namnikpiljana? Angade milakosa am·skaenga, angni mikchakgipade dakpile ram·a, uni giminsa angade milako am·skaenga. Aro na·ade ram·akosa namnikenga da·ora. Aiao, bro, na·aba nikosa ma·sigen dakpile milan ura. Aiao, angade kenpila me·chikna skang angni mikchakmitingode ram·achimjokona. Da·ora milpretaha, maidaken milpretaha, ma·sijahade. Uni giminsa angade, aiao, milana su·e nikjahare, mande skanaba kratcha·a, ripeng skanaba kratcha·a, unasa angade break up ka·na skaro bro, me·chikkora. Na·a maiaba idea donga ong·ode agane on·bora, bro. Aia, indakpilesa milbebeama. Indake ong·ode ango mingsa idea donga. Na·a namnika namnikjawa angni idea-ko? Mai idea? Anga ua nang·ni mikchagipa me·chik milgipaming golpoe roa daken uko na·a nikdikeming angna am·iteming na·a ua me·chikko wata dakbora. Angko mikchara poteming ua me·chikko na·a bikon ka·ebojok, na·ara ukon mikchaenganiming na·a wata dakskabo, break up ka·bo. Namaiakonba angni idea-ra bro. Aia, de nambebegenba bro, hai dakode re·skanaha anga da·o me·chikkoba grongna aganataha da·sion, angko aganataro. Dakeming hai da·ode me·chikchi re·chengna, na·a re·soa dakeming golpo dakeming anga nikdika dakainamo, nambebegen we. Hai dakode re·skanaha badiaona aganata nang·ni me·chik milgipara, nang·ni mikchagipara? Badiaonasa aganata, da·onaba sokujama. Hai, ua bol ja·pangonba bang·e chel·ajokba, hai, re·e dongaibora. Dakeming nang·ni aganara kam ka·aigenma nang·ni idea-ra? Tango kam ka·jawasai. Anga indi mikchana sikjaenga me·chikkon dakpile milare, an·tangni krian nike nikpilja angade. Ripeng skarangba ka·dingnapa mejao, bajalchi rom dilanga dakachimro, nora. Dakpile ripeng skarang ka·dingnapa nang kratcha·jolaijok angade. Skangode ram·achimre. Da·ode bai daken dakpile milahare, ua me·chikara maiako cha·eming. Da·angan re·bajade. Ara choblengaha. Maikon daktama dakpile da·ona sokbana man·jare. Da·si pringoni sing·ana aganatare dakpile da·ona sokbajaenga. Da·ona sokbaja. Ara choblengjok angade. Dakpile da·sioni sing·ana aganata da·ona sokbana man·jare maiko daktameming. Re·sonasa sikaijok angade. Arata dakpile. Ma gamchinara sakosa sengsoenga da·ora saksan? Angni burako sengsoengachim, da·onaba re·bakuja, da·sioni sengsoenga, da·onaba sokbana man·ja. Maiakon dake da·ona sokbana man·jaenga. Hai, debanoba saoba nomilrang rodileming da·ona re·bajaenggen, hai, de bajarangchi bachibarang re·angaro. Sako sa rodilpagnok biara, angna gri mikchaenba dongja biara, angnan dakpile kakket ong·e ka·saenga, angaba bina kakket ong·e ka·saenga. Angni nikaniode da·on dipete biaba darangkoba mikchae dongja, aro rodilakoba darangni aganoba knaa dongja, biade dike gipinko rodila dongjaba, darangkoba changsaba, re·baenggen da·on maikobarang kam ka·eming route pass ong·enggen. Da·on re·baenggen bia. De dakode namaba, darangkoba mikchara dongja ong·ode, darangko rodilja ong·ode, namaiaba. Mi cha·aha na·ara? Oe, cha·jokba, da·sion angade pringni cha·jok, cha·emingna, da·ode angni burako da·o sengsoenga. Da·sioni nang·an pringoni aganatachim, da·onaba sokbakuja, maiakon daktamenga. Ma ma·gipa pagipasa watatjaengama da·alde. Pangna pangnade angni aganatode ta·raken re·baachim, cheng·gnangan re·baachim. Da·alde da·ona sokbakuja, maian ong·emingna. Phone ka·oba receive-jaenga, call ka·oba receive-ja, SMS ka·atoba reply-an ka·jaenga, maian ong·enga. Na·a ramarangoba nikbajama? Bao nikbajade angade darangkoba, ramaonin anga da·sionin saksan dake re·baenga. Nang burakoba nikbaja, darang burakoba nikbaja. Dakode na·a sengsoaibo, angade re·aigenok. Robo dakode ne anga re·chengnaha. De, dakode angbo. Dakoba ramao nikode aganatboneba, nang·kode sengsoenga, ta·rake angbona inema aganatboneba. De, ong·aigenba anga nikode aganatdongba nang buri nang·kode sengsoenga, ta·rake angbo inema aganatdongba anga ne. Aia, da·so sokbani na·ara, da·sini dakpile sengsoengjok ade nang·ko mai dake dakpile ru·utbara na·ara. Maiaba kamko ka·ama na·ara, mamba chibi angama. Da·sioni dakpile sengsoaha, aratesa angade re·sona am·pilengahachim. Ta·rakale re·bapaosa. Anga da·sioni re·baa nang·ni me·asa grongako anga nie donga. Dakesa anga ianona re·baa ringja, na·ara sawa me·asakosa dakpile gronga daka. Angko anga dongengonan. Sako mikchaemingsa na·a sako gronga dakjok. Da·sioni anga nie dongenga na·songni gronga na·songni golpoakora. O, na·a dake angni kosako mikcha dakamo sakgipinko. Bao, anga darangkoba gronga dongjachimba bi, da·sio angni iano nang·ko sengsomitingo. Saoba pante re·baeming, maiko dakenga ineming sing·a, unasa anga nang·ko sengsoe, bura gipok sengsoe inema aganachimba. Dakeming ja·manode, mi cha·ahama uarangko sing·a, dakeming una gri mamingkoba aganka dongjachimba. Sorry ba, bi. Sorry ja, maija. Watboho angkode. Watsrangaibojok angkode nangja ua me·asakon ka·bo na·a, dal dipet. Nangjoaha angkode wataibojok, angade ka·na man·joajok. Man·joajok ade nang·kode ka·na dalan break up. Nangjoaha ade nang·kode. Bidike dongjoachimba, nang·ni aganata dongjoachimba, angara darangkoba nang·na agre ka·jachimba, mikchajachimba, nang·ni kosako anga darangkoba mikcha dongjachimba, maidasa angko dake break up ka·na am·enga. Aiao. Angara ua me·asani sing·ani gimasa agan sagaiachimba, angara uko mikchae ka·sae grongade ong·jachimba bi. Aiao, kema ka·bora. Hei, Isolo. Dakpile na·a angna tol·amo, anga nang·ko kakket ong·enga, kakket ka·sae chanchiengachim, dakpile na·a angni kosako dakpile dake daka dakamo. Anga da·sioni re·baaha, nang·ko nie donge, na·song sakgnini golpo ka·ako grongako anga nie dongenga. Dakpile angni kakket ka·sako na·a ma·sichakjamo. Da·dewa na·a ua me·asakon mikchaibojok, ra·aibojok, ka·aibojok. Angade nangjoajok, angade re·aigenok. Break up da·alonide. Nangjoajok angade. Da call ka·ata, da grongnaba okamataha angkode. Aiao, bi anga nang·ni aganatade ong·jaba, nang·ni chanchiatade ong·jaba. Maidake dake ong·ki chanchiangkora, anga nang·na agre darangko mikchaba dongjaba, nikaba namnikaba dongjaba, nang·na agrede. Angni iano nang·ko sengsomitingo sa re·baeming maiko dakenga ineming sing·e ua me·asara, unasa angara bura gipokko sengsoa ineming mangmang aganaia. Na·ade ong·kisa chanchiengasa bi angkode, kema ka·bora. Na·a ong·kisa chanchi man·aha angko, angko kema ka·bora. Kemaja maija, kema ka·na man·joade. Re·aigenok. Dakpile anga nang·na kakket ka·sachimba maidasa na·a dake sakgipinko angni kosako grongengjok. Na·a namnikja ong·ode maidasa dakpile da·sioni golpo dame roengjok, na·ara ua me·asa mingara. Re·aigenok ade. Da call ka·ata, da grongnaba aganata angkode. Aganatnabejok, dal dipet. Bi na·a angko ja·salni kema ka·bora, anga nang·ni chanchiatade ong·jachimba. Kemaja maija, anga da·al nikjok gimikko angni kosako nang·ni me·asa grongakoba nikjok gimikko nikjok, anga da·al nang·ko ma·sijok tik ong·kichakgipa me·chik ineming. Angna call-ba ka·nabejok, grongnaba aganatnabejok. Break up, na·aba nang·ni namnikako ka·aibojok, angaba angni namnikako mikchaigenok. Re·aigenok ade, aganatnabejok angkode nidikade. Dake angko dake tol·e tol·e pa·sike angko mikchana sikja dake tol·e katanga. Dake angko disanan Namnikjakode me·asara dakpile daken on·tisa kattaran angko wate katanga. Salsaode angnaba kakket ong·gipa sokbagenba. Dakpile kakket ka·sagipa, dakpile angko dike dakanga. Kamde ong·bajokkonba bro, angni idea-ra kam ka·aiakonba, nam·aiakonba angni idea-ra. Na·a biko break up ka·bajokkonba da·alde. Oe bro, break up-de ka·de ka·bachim, da·ora an·tangan gisikan su·ongpiljaengade, dakpile ka·pake nikengade, an·tang ka·saeming. Maikon dakgnok da·ora break up-ara ka·ba man·jok. Aia, na·aba ja·man ja·man samai dakesa dake, da·ora ka·bapile na·ara, da·sioni a·bachengo na·ara ia gimikko chanchipabo, a·bachengonin. Da·ode na·ara, maiko dakgnok, na·ara break up-ara ka·ba man·jokde da·ora, maiko dakgnok da·ora na·ara. Unanba a·bachengoni name chanchi dakna achim bro na·ara, da·ora maia namjoke, nang·ni daka kamara, da·ode na·ade dike ka·sagipako man·ama man·taijoa hama ua me·chikade ka·sagipakode. A·bachengoni na·ara name chanchipabo ua me·chik kakket ka·sara ong·ode, milaoba mai ong·genura, nang·na ka·sarakosa nangaba, ka·sagipakosa nangaba, milade, milakode na·ara cha·joba. Nang·na ka·saode na·ara kusiniko man·agenchimba, na·a kattana ramako mikchaemangba, na·ara ua me·chika nang·na ka·saskajaode, nang·nara maia kusini. Unigimin milaoba, ram·oba, nang·na ka·saode ong·aia bro. Ka·sarakosa am·bo, mila ram·ani giminde, ikode na·a da chanchisranga, ikode da am·sranga. Na·a mande sile nikomangba nang·na kakketan ka·saja ong·ode. Inde bimang mimang silaiode nang·na kakketan ka·sajaode, on·tisaba ka·sajaode nang·nara maia kusini. Unisang da·ode na·ara maiko dakjok, ong·jajokba nang·ni kamara da·ode na·a ka·papilengjokba me·chikna. Oe bro, nang·ni aganaba ong·a gimikan angaba jara dakjok, aiao, da·ora ka·bapiljok anga dakpile. Angade re·angpileming kema bi·na sikaijokba me·chikko. Milomangba birangna dakpile kakket ka·sa aro angade bi gita kakket ka·sako man·ama man·joa hama, ja·mano mikchataiongba, gipinko mikchataiongba. Da·ora an·tanga su·ongpiljaengjok angade. Maikon dakgnoke da·ora angade. Dakpile grabrika da·nang angni biko wate re·baora. De, mamung ong·jawa bro, na·a ua me·chikko re·angeming knalongoba, ma je somoioba nika, uno na·a kema bi·eming mikchataibora bro. Mikkangchide na·aban dake daknabejok bro, aiao, nang·ni kamkode angade ong·e nikde nikjaenga ro, na·a mai dake nikani sangade da·siba dakdraeni on·aia. Nang·gita dake figure sila rarako am·aiode, baniko man·gen bro. Jean nang·na kakket ka·saa, na·aba una kakket ka·saskaibora. Miloba mai ong·gen, nang·na kakket ka·saengaba bro, me·chikara. Angan da·sion nikenga mandera silaiba da·nang milomangba. Aro bana milakode cha·joana. Nang·na ka·sakosa na·a basebora, mai dakesa na·ara. Mai dakakosa mikcha nam·engare. Ram·a rarako am·aiode ong·pagenma. Figure sila rarako am·aiode ong·pagenma. Ua milgiparangde sakosa ra·pakok da·nang. An·chingan ram·a rarako figure sila rarako am·aiode. Unigimin mikkangchide dake daknabejok bro. Jean nang·na kakket ka·sa, na·aba una kakket ka·saskaibojok da·nang. Oe bro, nang·ni aganaba ong·a, aiao, angni jara dakjokai. An·tangna kakket ka·sakon dakpile togienga hachim angade. Knalo je somoio nika anga kema bi·ming mikchataipilagenok bro angade. Bi gita dake kakket ka·sakbode haida man·taijoahakon angade. Dakpile kakket ka·saska biara angnara da·nang. Aiao, angade dakpile angade jara ong·jokchimde. Jara ong·jokchim angade, aiao, dakpile kakket ka·sakgipako dakpile angade watchrakchake galba nam·a da·nang. Nang·koba mitelbea bro, mitelani nang·koba dingtangmancha dakpile angna name ku·pati on·ani gimin anga mikkangchide anga dake dakjoajok. Jean angna kakket ka·sa angaba unan kakket ka·saskaigenok bro. Anga jara dakjoaha.